Yabona le comment ifike ngexesha eli-perfect. I-Madlanga Commission namhlanje isithathe yasibuyisela emva yasirowendela ikhaseti lasekuqaleni. Apha akakangeni indawo uGeneral Mkhwanazi. Uba niyakhumbula kule video lena watsho wathi we as South Africans we owe it to i-junior staff members ezimbini ekungwabona abantu abagqabhuze elithumba. Mos uchilo wathi yena kuyenzekile le crime yenzeke apha eGauteng. Bathe xa bezama ukwenza uphenyo lwabo eGauteng besehluleka bakhwaze KZN, if not mistaken I think bakhwaze uGeneral Khumalo eKZN bayibona ndoda khawuncede sisengxakini. uGeneral Khumalo wa involve uGeneral Mkhwanazi ukuthi uGeneral Mkhwanazi uza release i-members zakhe ezeziyi-10 ze-political killings task team bamazize zizoncena. Njoba sekuze ke ngoba bafuna ukuyidisbanda becingela into ba yiyo le ebebaphenya ukuze akwate. So apha asike silibaleni nje ngaye kancinci uGeneral Mkhwanazi akakangeni apha because apha iqala ngoApril xa icase yabo yokuqala igqabhuze elithumbu. Kutshona uMr Amanswato waye-engineer so oye babubuyisa ilibhulowi so sitsho into bingathi kune-prices ezi-influator into yakhona inokwenza ne-Transnet ingathi kune-prices zakhona ezi-influatorwayo. Umzekelo into kumele ibe yi-25,000 ibizwa obo 1.2 million. So as a result wayibe uyabulawa ubulawe nge-17 ka-April phaa ngabopha 7 ekuseni. However, basiphile ke at least background even i-cameras, i-footages, i-CCTV ezezaveza before emalanga zatshona imoto bezimane zisehla zisenyuka ngokungathi ziyascouta zijonga i-movement yakhe uMr Swart uba ezabulawa nge-17 ka-April. So this week kuMadlanga Commission sijonge uba sizaba no-witness A, no-witness B, no-witness C. But I have a feeling yoba witness A no witness B ngabo abu General Mkhwanazi wayethetha ngabo esithi zezona junior staff ezezabe zigqabhuze elithumba loba sizibhaqa sikuMadlanga Commission ne-ad hoc committee. So basiphile ke background yoba kubanjwa ke ngoku abantu bebanjwa phi bebanjwa beseBramley. Bathi xa kuseBramley bafumana i-call uwitness A no witness B bezi investigators bamadoda kanike nisondele nifike eBramley kune crime scene ekhona. So xa befika khona kulapho ke ngoba ba found out into ba ingathi lamadoda ababanjwa pha eBramley ngaba banento kwenza nokubulawa kwabani kuka Mr Swart eFreenaging. Yonke lento bafumana i-linkage le ibathumela le bafuma ibalinkele to this direction le ibalinkele to this direction le yiyo involve okatiso matlala nani. So anyone in response of this comment, anyone who also did not have an understanding into basifike njani kuMadlanga Commission okanye kwi-ad hoc committee, if they follow this then they'll probably have a better understanding, because right now iMadlanga Commission isibuyisele phi emva kuka-April 2024 which uGeneral Mkhwanazi yena ungena towards the end of 2024. So apha seseyiGauteng qha iKZN ayikafuturwa ayikangeni indawo. So ndiyathemba into ba akho umuntu ozalahleka into ba sekezokwatha uGeneral Mkhwanazi ungenephi engena njani. Apha asike simkhupheni silibale nje ngaye akakangeni apha. So for now nzabe ndinixelela nje ngalokho. On my next video I'll tell you exactly into ba uwitness A uye wathini. Say as we are sitting here, Chair, and I've said it before and I'm repeating again. The rank levels in the police that are seen that I speak about are generals. We have brigadiers in the police. But the ones that are actually doing the job are constable and sergeants. 2 sergeants have shaken this country in Gauteng. 2 sergeants that are working in the Gauteng province have shaken this country. If it was not for their guts to go deeper into the criminality of the syndicate in Gauteng, we wouldn't be here today. The resilience of those 2 juniors that brought us here, they are the ones that caused Khumalo to be part of it and assist them. That Khumalo caused me from KZN to bring the team to Gauteng to help them. We are having high-profile cases in court of the Katisos and the Matlalas and the likes. It is because of those 2 junior members that started it. So I want to repeat again. When the junior members are working and you get directives like these that comes from the executive authority,
it makes the members to lose faith and lose hope, and that energy of fighting crime is taken away from them. So we have a responsibility as management to protect those juniors. If they put their lives in fire when they're dealing with criminals out there, we must also be willing to do the same as senior officers.